Car regarde toutes ces nouvelles voitures électriques, là. Ah, en plus, c'est dangereux, on les entend même pas arriver. Non, le vrai plaisir du conducteur, c'est d'écouter ronfler le moteur, tu vois. Ah tiens, c'est comme ta Mustang, là. Jusqu'à la Mustang, elle est belle, non? Elle est plus dans le coup. Elle est trop vieille. Et t'as pas le droit de rouler avec ça, hein. Ça pollue. Toi, la modernité, tu sais pas ce que c'est, hein. Tu veux dire la merdonité? Moi, j'ai horreur de la merdonité. Il paraît qu'ils vont faire des Harley électriques. Hein? Oui. Oh non, je suis écœuré, là. C'est la fin d'un monde, Pat. Ah non. Ils l'ont fait tout électrique.